Hello ma'am, khurumjari ngasidi yam haona laina thuna ai ichani da ine hek pijaba chicken mawong ama lei ado ai ucharake na haiba matamda ipamana su utpiro ina haiba ko ado ngasidi thonge do ngasidi kapage na kapabane ma'am haugadra hauroidra ido yengbiyo ai ichani di yam hawe ine sigi style da thongba se ado su cooker da ko amada thau khara haire asa thau mustard oil do aduga aina tejpata kitang thadare yam samna thongdoini ko ado haude hauba zira mapum khara thadare aina ngasi thongiba style se yam thubane aduga khu using sa do adune adagi long ne ahumari thadare using sa ga long ga kitang thadaba sinane manam nungsiba ko adugi thadabane adugi hing khara thadare ai maroi kem thadadri ko ma'am ahambada chicken hana thadare chicken hana ngawrage ba yense yendi yam yamde moi ani khatang gi thongbibane koidi aidi chicken chade ba ma'am adeso thongbada hangoi khokoi badi tawte dum thongbi haitare angang chaningbani ado ani yamdrasu yamdana dum utke hadi moidi yam chaba su ngamde ba hikan angang si mo to chaba khotpada yamna pet haitare ani gumba pistani mon chagi do sistegi aduna kitang pawam khatang thong haitare ma'am pressure cooker macha sida aduga chicken chaina ne ko nga ngobire sigi chicken khuthong se yam jabra minute 30 mutang changaga dum loisanbine ne toy sam thubida aduga tilau khara soiraga hapchalle tilau gumba chanam sing se hana hapte ba chicken hana ngowi adu loiba matungda tilau se happy tilau mukhara hapaba matungda ngahak watpire ma'am skip tawduna dum yengbiyo ko ma'am kai gumba hawdong maladi thongaga tang charaga yengbiyo singa chanamgani sina khitang kabak suraga hape ai angangani na di siam hawe haba aduna kai gumba chicken je fry tawga tawre natradi thongadi aina sumaina yam chamna mabadigi thongaga hek pijeba ado masidi ucharage upiro na ikpa maso haibane aming di palaro kay no da mina mingdo palhaningam bayay palhaningam da bayay natra adagi morong macha ma the hapchale angangi na morong macha ma hapini powder so hapte hapakini ko ma'am morong yam chaba ngamba angang oideba duga tilau chanam sing thaba matungda ngang ngawraba matungda sumaina khara masasa montaraba matungsida ina alu macha ma mu hapchale alu sina koren angang ni na kitang mapon tanaba ina tam na sumai sum thongbire aduga mathangda kharaga loina munjalabani na tilhau chanam je munjalabani na koi masala thakpa hore machu thae machu gi matungda ina koi gi phadigom powder da ado kharang thae jira powder thaktre mapum thakibagi ma'am na jira powder tharinga thage ko aduga aina morok di macham khatang hapkidana sangbada sina morok powder khara hape sina machu su phajanba aduga taste su hawbane angangi oibagi yam haptabani ko ma'am sina meat masala do adu kitang amaga hape aduga phajana mu otpire tu ma'am yam luna thongdabida dum yamna thuna yam hawbane ide aina haiba nathi ko moina haide hawena dagi masala ma'am dum munnaba ising kitang hape thaudo yam hapte baina aduna jar kasalakani aduga ising kitang hapasinane ko masala dusu kade aduga koigi mahisi yawrabanina ngahak ngawbadasu koigi nungaiba mahisu kai haini jar kasalaktana tawdeba aduga si mathaksida thausu kitang tawkhalani ba ngasai masala ne thau ne ma'am do punjalaga ngawro matungda thausu mathakta tawkhalakpade phajana mulle masala se dum khange ba ko adu loiba matungda
ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯛꯀꯟꯁꯦ ꯀꯟꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯊꯣꯠ ꯊꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯧꯕꯤꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯒꯤ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟꯁꯦ ꯕꯦꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯛꯀꯟꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯞꯄꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯅꯝ ꯀꯟꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯦ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯖꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯕꯇꯔ ꯆꯃꯁ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃ ꯊꯥꯛꯆꯜꯂꯦ ꯕꯇꯔ ꯊꯥꯛꯄꯁꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯦꯁ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯔꯦꯚꯤꯗꯣ ꯆꯤꯛꯀꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯚꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕꯇꯔꯁꯦ ꯊꯥꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯕꯇꯔ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯒꯔꯝ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯛꯆꯜꯂꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯠꯇꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯁꯇꯨꯔꯤ ꯃꯤꯊꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯊꯥꯛꯑꯦ ꯀꯁꯇꯨꯔꯤ ꯃꯤꯊꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯤꯊꯤ ꯑꯀꯪꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯤꯊꯤ ꯁꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯊꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯥꯡꯒꯧ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯥꯎꯇꯦꯀꯣ ꯑꯇꯩꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯏ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯀꯥꯡꯒꯧꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯅꯪꯒ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯍꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯈꯤꯅꯤ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯣꯟꯈꯤꯒꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯦ ꯒ꯭ꯔꯦꯚꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯃꯈꯨꯝꯒ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯉꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯨꯀꯔꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯀꯅꯦꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯨꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯛꯆꯜꯂꯦ ꯃꯐꯣꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯛꯀꯟꯗꯨ ꯊꯣꯠ ꯊꯣꯠ ꯂꯥꯎꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯨꯀꯔꯗ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯨꯏꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯏꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯪꯊꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯒꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯍꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯍꯟꯒꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯍꯜꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯆꯤꯛꯀꯟꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯐꯣꯟ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯅꯪ ꯅꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯧꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2-3 ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2-3 ꯁꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯪ ꯅꯪ ꯂꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯇꯟꯒꯐꯥꯎꯗ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯅꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯊꯝꯃꯒꯁꯨ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯅꯗꯣ ꯆꯤꯛꯀꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯀꯥꯏꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯨꯀꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯅꯪꯒꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯟꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯎꯏ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯄꯔꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯛꯑꯦ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯄꯔ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯡꯗꯕꯒ ꯑꯗꯩ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯄꯔ ꯂꯥꯁꯇ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯛꯄꯁꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯀꯥꯂꯤ ꯃꯤꯔꯆ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯕꯒꯁꯨ ꯎꯠꯂꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯒꯦ ꯐꯖꯗꯒꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯐꯖꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪ ꯂꯥꯎꯔꯕꯅꯦ ꯇꯣ
ꯃꯅꯝꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯇꯣ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯎꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯗꯤ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ